Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna tawil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca tafsir Ibnu Katsir rahmatullahi taala alaihi. Tafsir Ibnu Katsir ya. Kita masih lagi ya juzuk yang ke-28 ya, juzuk yang ke-28 surah At-Talaq. Juzuk 28 ayat yang ke berapa ni? Ya, ayat yang ke salah satu ayat yang ke-5 ke ke-6 ke-6 saya sebab nombor ayat itu selepasnya. Ayat yang ke-6 tuan-tuan puan sekalian daripada surah At-Talaq. Ya, kalau siapa yang bawa tafsir terjemahan tengoklah. Kalaupun tidak tengoklah daripada Al-Quranul Karim mushaf muka surat 559. Betul ya? 559. Muka surat 559 surah At-Talaq ayat yang ke-6. Ya, kita pakaikan mata kita untuk buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripada hak mata untuk buat ibadah kepada Tuhan, tengok Al-Quran. Jangan tengok saja, tapi tengok sambil baca. Sehingga orang hafal Quran, ada masa elok dia tengok Al-Quran itu. Biarpun dia hafal, tapi tengok ya dengan membaca Al-Quran. Karena apabila kita pakaikan mata kita untuk menengok Al-Quran itu, kira hak ibadah mata untuk buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi saya baca, kamu dengarkan. Surat At-Talaq ayat yang ke-6 juzuk 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Askinuhunna min haitsu sakantum min wujudikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alaihin
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا صدق الله العظيم. Ayat 6, 7, 2 ayat saja sebenarnya. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Saya baca, kamu ikutkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Askinuhunna min haitsu sakantum min wujudikum ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا Sadaqallahul azim. Kita tengokkan tajwidnya, murajaah tajwid. Apabila kita baca Al-Quran, pastikan mengamalkan ilmu tajwid. Firman Tuhan, warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dengan tartil, dengan betul-betul. Salah satu daripada makna tartil itu ialah dengan ilmu tajwid, mengamalkan ilmu tajwid. Hukumnya wajib itu tuan-tuan sekalian. Al-Quran tidak boleh sembarangan dibaca, tapi ikut peraturannya. Peraturan membaca Al-Quran itu, bacaannya itu disebut namanya ilmu tajwid. Tajwid asal maknanya mengelokkan. Jawwada yujawwidu tajwidan. Maknanya mengelokkan bacaan. Tengok hukum-hukumnya, idgham ke, izhar, iqlab, ikhfa,
kemudian tengok makharijul huruf, betul-betul baca dari mana keluar itu makhraj huruf supaya betul-betul dibaca, dan supaya apabila kita baca dengan betul dan ikhlas semata-mata kerana Allah, Allah akan bagi pahala setiap satu huruf itu satu kebaikan dan digandakan 10. Satu huruf satu kebaikan, dan yang satu huruf itu digandakan 10. Wal hasanatu bi asyri amsalha. Setiap satu huruf 10 kebaikan. Oh, masya-Allah. 10 hasanah. Markah dia 10. Tengok berapa huruf yang kita baca itu kalikan dengan 10. Masya-Allah. Ya, ya, besar pahalanya orang yang baca Al-Quran. Taib askinuhunna, yang bersabda itu namanya wajibul gunnah. Wajib dengung berapa lama? 2 harakat. Askinuhunna, askinuhunna, jangan pula panjang sangat. Askinuhun, itu kan ya baca Al-Quran ya. Askinuhunna min, ya, nun yang mati dengan ha itu huruf ya izhar, izharkan. Min haitsu sakantum, sakan ikhfa, sakantum mim, mim yang mati bertemu dengan mim idgham mislain, dengungkan. Askinuhunna min haitsu sakantum, sakantum miu idgham al-gunnah, miu wujudikum, mim jangan dengungkan. Wala tudarruhunna, ini sama dengan waladhdallin, malazim musaqqal kalim, 6 harakat. Wala tudarruhunna litudayyiqu, ya hunna nun yang bersabdu wajibul gunnah. Litudayyiqu alaihin, nun yang bersabdu apabila kita matikan, kita berhenti, kita dengungkan 2 harakat. Alaihin litudayyiquhun, litudayyiqu alaihin, ya, alaihin, jangan alaihin saja, alaihin, karena dia ada sabdu. Wa in, dari mana suara ing itu ikhfa, nun yang mati bertemu dengan kaf. Wa in kunna, wajibul gunnah yang bersabdu. Ulati, unya itu jangan panjang, wawunya itu jangan panjangkan. Tengok di atas waw itu ada bulat, itu kosong, seolah-olah sebenarnya dia tidak berfungsi. Ini sama dengan ulaika, jangan baca ulaika, ini pun begitu juga. Wa in kunna ulati hamlin ikhfa fa'anfiqu, ikhfa lagi, alaihinna, nun yang bersabdu wajibul gunnah, hatta yada'na hamlahun, dengungkan karena dia ada sabdu, nun yang bersabdu tadi. Fa in arda'na lakum, mim jangan dengungkan, izhar safawi. Fa'a hamzah dulu baru alif, panjangkan 2 harakat. Fa'atu, badal itu. Fa'atuhunna wajibunna ujurahun, begitu. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, ni yang mati berdemu dengan ba ikhfa syafawi, ya. Wa'tamiru bainakum bima'ruf. Wa in ikhfa ta'asartum izhar fasaturdi'u lahu ukhra matsilah tawilah, boleh panjang boleh pendek. Fasaturdi'u lahu ukhra, fasaturdi'u lahu ukhra, fasaturdi'u lahu ukhra, ya, sama dengan mad ya jaiz munfasil. Liyunfiq ikhfa, jangan liyunfiq, liyunfiq hab berqalqala. Zu sa'atim idgham al-gunnah, mi sa'ati ikhfa. Wa man qudira ikhfa, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma, ya, mad jaiz. Alif yang mati bertemu dengan hamzah dalam 2 kalimat. Panjangkan hamzah dulu bari mad badal. Jadi falyunfiq mimma atahullah, Allah, ya, Allah, janganlah. La yukallifullahu nafsan izhar illa ma, mad jaiz munfasil.
ataha, a panjangkan, alif hamzah dulu baru alif, ta juga panjang, illa ma ataha sayaj'alullahu ba'da usri, ila amal guna ba'da usri yusra, yusran kalau kita berhenti, yusra mata aywat. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fiikum. Biasakan bila kita baca Al-Quran, tengok tajwidnya dengan cepat dan amalkan, dan dengar seolah-olah bukan kita yang baca. Kalau terasa lain tak betul, ulang balik. Ya, ini hebatnya Al-Quran ini. Barakallahu fiikum. Kita baca sama sekali lagi. Mudah-mudahan Allah bagi kita setiap huruf 10 kebaikan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Askinuhunna min haitsu sakantum min wujudikum wa la tudarruhunna litudayyiqu 'alaihin wa in kunna ulati hamlin fa'anfiqu 'alaihin hatta yada'na hamlahun fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahun wa'tamiru bainakum bima'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra liyunfiq dzu sa'atin min sa'ati wa man qudira 'alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataha sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Sadaqallahul azim. Ayat 6 dan 7 daripada surah At-Talaq. Baik, kita baca terjemahannya. Kita masih lagi tentang apa? Ya, tentang tolak. Ada satu surah dalam Al-Quran namanya surah At-Talaq. Tolak itu ya apa namanya? Ya melepaskan. Ya, kalau orang berkahwin, kita tengok akad nikah. Akad nikah itu ikatan pernikahan. Ikatan pernikahan. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, kalau tak, ya, jangan lupa rukunnya pertama bakal suami kan, bakal isteri, kemudian wali, kemudian ijab dan qabulha. Aku nikahkan kepadamu, aku terima nikahnya. Itu ijab namanya. Kemudian apa lagi? 2 saksi. Betul ya? Barakallahu fikum ya. Jadi apabila sudah dinikahkan, kedua-duanya sudah terikat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, maka mereka hiduplah. Ya, kita semua macam itu. Alhamdulillah, hidup sebagai suami isteri. Ya, dalam bersuami isteri ini terkadang ada ya pergaduhan, ada pertengkaran, ada sesuatu yang tidak kena. Tuan-tuan puan sekalian, sabar-sabarlah. Ya, kalau tidak juga, ya, dan Tuhan berfirman dalam Al-Quran, wallati takhafuna nusuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun. Ya, kalau isteri itu durhaka, yang kamu takut durhaka mereka, maka bagi dia nasihat. Nasihat, takutlah kepada Allah. Ya, ya, hak suami sangat besar. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fiik ya. Ya, bagi nasihat, macam-macam buat nasihat. Tidak mau juga, tinggalkan tempat tidur. Ya, bukan tinggalkan tempatkan rumah. Ya, biasanya yang apa namanya, ya mesra dalam tempat tidur itu, tinggalkan tempat tidur dan jangan bersama dengan dia. Tunjukkan bahawa suami tidak ridha dengan istrinya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, tak juga boleh dipukul. Wadribuhunna, boleh dipukul, tapi memukul yang tidak mencederakan. Orang Arab biasa di rumah orang tuanya dia dipukul. Jadi kalau tak dipukul maka dia akan keras terus. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, kalau selesai masalah, alhamdulillah. Kalau tidak, minta tolong orang lain.
Ya, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ya, nanti daripada wakil daripada dua pihak, pihak lelaki dan pihak perempuan. Sekarang tuan-tuan puan sekalian pergi ke Jabatan Agama. Ada apa namanya sana tu? Ya, counseling. Oh, masya-Allah tuan-tuan puan sekalian. Kerana tidak boleh bersendiri-sendiri lagi. Ya, alhamdulillah selesai. Kalau tidak juga maka ada satu dalam Islam yang perceraian, itu tolak. Ya, mau lepaskan itu, ikat yang diikat itu mau dilepaskan. Tapi ada syarat-syaratnya tu. Biarlah dia si isteri itu diceraikan pada waktu dia suci. Bahwa dia suci dan suami tidak bersama dengan isterinya. Karena kemudian ada iddah. Iddah itu 3 kali suci. Salah satu quru dalam mazhab Syafi'i dikatakan 3 kali suci. Jadi ceraikan dia waktu suci, kemudian berhaid, kemudian suci, kemudian haid. Habis itu dia boleh habislah iddahnya. Dia habis iddah dia boleh berkahwin dengan orang lain. Boleh tuan-tuan sekalian. Iddah ini ya boleh rujuk. Ya, apa ni? Ya, tolak satu ya namakan tolak raja'i. Tolak 2 ya, 2 kali, yang kedua tolak raja'i. Tapi kalau sudah 3 tuan-tuan puan sekalian tidak boleh rujuk lagi. Ya, namanya ba'in. Ya, ba'in, ada ba'in sughra, ada ba'in kubra. Tapi tuan-tuan puan sekalian, sebenarnya orang kita tak amalkan ini. Kalau ada perceraian suami isteri, kalau tolak 1 lagi, dia masih isteri lagi. Dia masih isteri lagi. Wajib suami bagi dia tempat dan bagi dia makan. Biasanya kalau sudah bercerai bagaimana? Terus dia dihalau dari rumah suaminya dan dia pun sudah keluar, entah mana dia pergi. Sebab sebenarnya bukan begitu. Kalau dia ditolak 1, ya tolak 1, maka sebenarnya itu baru percobaan. Dia masih lagi isteri dia suaminya. Suami bagi dia tempat dan bagi dia makan dan bagi dia pakaian. Masih lagi. Ya, kalau dia masih dalam iddah lagi, ya, karena masih percobaan. Dan dalam iddah itu kalau suami itu atau mereka dua-duanya ya menyesal umpamanya, kita rujuklah. Kalau rujuk maka selesailah masalah. Tapi jangan lupa, ya, kalau ya sudah jatuh tolak 1, tolak tinggal 2 lagi. Barakallahu fiik. Tuan-tuan, wajib bagi apa? Makanan, minuman dan tempat. Askinuhunna min haitsu sakantum min wujudikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alaihin. Tempatkanlah para isteri itu yang ditolak tadi di mana kamu bertempat tinggal. Jangan diusir dia dari rumah. Masalah bagaimana? Kan sudah bercerai, ya dah. Jangan diusir dia dari rumah. Ya, katanya, ya, tempatkanlah para istri yang ditolak itu kalau dia masih ditolak raja'i di mana kamu bertempat tinggal menurut ya kemampuan kamu, ya, dan janganlah kamu menyusahkan mereka untuk menyempitkan mereka sampai terkeluar. Tuan-tuan sekalian, dalam tafsir Ibnu Katsir ya rahmatullahi taala, dia berkata, yaqulu taala, menyuruh Allah, berfirman Allah taala menyuruh hamba-hambanya apabila lelaki suami menolak salah seorang daripada mereka akan istrinya, ya, supaya dia bagi tempat, ya, pada tempat yang dia tinggal padanya. Ya, tapi sudah bercerai, gimana nih? Ya, kalau tolak 1 masih lagi percobaan. Ya, itu yang saya kata, orang kita tidak amalkan ini. Kalau sudah bercerai, ya, si isteri dah pergi, dia balik ke rumah orang tua dah, ke mana-mana, dan dia pun tidak bagi lagi isterinya tinggal bersama dia lagi. Ya, katanya kamu beri tempat tinggal kepada mereka sekira-kira di mana kamu tinggal. Ya. Dan itu sekira yang kamu dapatlah. Ibnu Abbas dia berkata, yakni sekadar kuasa kamu. Ya,
Qatadah dia berkata, illam tajid illa jamba baitika fa askin hafi. Kalau tidak ada tempat belinkan di samping rumahmu, ya suruh dia tinggal di situ. Allah, barakallahu fikum. Dan Ramadan itu ada satu imam, dia tinggal di masjid, dia kata, Ustaz, ada satu orang, dia membayar zakat, katanya dia sudah bercerai dengan istrinya dalam iddah lagi. Adakah dia wajib membayar zakat fitrahnya? Saya kata ya, itu masih istri kamu lagi, dalam iddah lagi kan. Oh, Masya Allah, ajaib. Tuan-tuan, masih lagi istri itu. Oh, masih lagi istri. Ini orang kita tidak tahu, ini banyak tidak tahu. Ya, dengan harapan tengok, kalau dia masih satu rumah lagi, Allah, dua-duanya menyesal, maka dua-duanya rujuk, dah selesai masalah semua. Barakallahu fikum. Ya. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Jangan kamu mudaratkan mereka supaya kamu menyempitkan mereka. Tuan-tuan puas sekalian, yakni katanya jangan kamu memudaratkan mereka, ganggu mereka supaya keluar dari tempat jilid semua tak ada. Dia ganggu istrinya tadi dalam iddah itu. Imam Sauri dia berkata, jangan kamu mudaratkan mereka. Tuan-tuan sekalian, bagaimana? Hampir habis iddahnya dia rujuk. Hampir rujuk, dia biarkan saja begitu supaya menyusahkan Allah. Kemudian nanti dia tolak pula lagi, dia dekat-dekat habis iddahnya dia rujuk balik. Allah, bolehkah buat begitu? Tidak sepatutnya buat begitu. Katanya kalau ambil perempuan itu dengan baik dan bisa dilepaskan dengan baik. Waktu nikah dulu kan dia kata, uzawwijuka bima amarallahu bihi min imsak bima'rufin au tasrihim bi ihsan. Aku kawinkan engkau dengan perempuan ini sebagaimana yang disuruh Tuhan, menahannya dengan baik. Kalau kamu jadikan dia istri yang baik. Kamu berbaik dengan dia. Kalau kamu lepaskan, maka lepaskan dia dengan baik. Ini tidak waktu berkahwin dulu, bukan main baiknya. Tapi apabila diceraikan bagaimana? Allah, dengan kasar. Barakallahu fikum. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Janganlah kamu menyusahkan mereka untuk menyempitkan hati mereka sehingga dia tertekan. Itu tak boleh dibuat begitu. Muqatil Ibnu Hayyan mengatakan bahawa makna yang dimaksudkan ialah misalnya pihak suami membuatnya merasa tidak tahan lagi di rumah itu, agar si isteri memberi imbalan atau dia mau bayar kepada suaminya supaya dia keluar. Barakallahu fikum. As-Sauri pula telah meriwayatkan daripada Mansur daripada Abu Duha sehubungan dengan makna firman-Nya, dan janganlah kamu menyusahkan mereka, isteri yang diceraikan itu, untuk menyempitkan hati mereka. Maksudnya atau ada misalnya si suami menceraikan isterinya dan apabila iddahnya tinggal 2 hari lalu dia berujuk, kemudian lepas itu dikatakan dah habis pula, dia ceraikan pula. Kemudian tuan-tuan puas sekalian, ini yang tidak hamil. Untuk makluman kita, kalau diceraikan isteri, dia kosong, tidaklah mengandung, maka 3 kali suci, boleh rujuk lagi. Tapi kalau dia mengandung, tuan-tuan puas sekalian, sampai dia melahirkan anaknya. Jadi berapa lama perempuan mengandung itu? 6 bulan sampai 9 bulan. 9 bulan lah. Oh, Masya Allah. Wa in kunna ulati hamlin fa'amfiqu alaihinna hatta yada'na hamlakun. Dan jika mereka isteri-isteri yang sudah ditolak itu sedang hamil, maka berikanlah kepada mereka nafkahnya hinggalah mereka bersalin. Oh, Masya Allah.
Boleh tuan-tuan dan puan sekalian. Barakallahu fikum. Kalau suami meninggal, isteri beriddah berapa bulan? 4 bulan 10 hari. Kalau dia mengandung, maka sampailah dia melahirkan anaknya. Kerana anak yang dalam perut perempuan itu adalah anak kamu, anak isteri kamu, anak kamu sebenarnya, tuan-tuan dan puan sekalian. Maka bagi dia perbelanjaan, ya. Sehingga dia tolak 3. Kalau tolak 3, tuan-tuan puan sekalian, tak adalah dibagi dia tempat lagi. Sebab tak boleh merujuk lagi. Tolak 3. Ya, tolak 3 tak ada lagi, tak boleh rujuk lagi, namanya tolak bain. Tapi kalau perempuan itu mengandung, biarpun tidak boleh rujuk lagi, suami mesti bagi dia perbelanjaan. Kenapa? Kerana anaknya tadi. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, dia bagusnya Islami. Baik, ya, sehinggalah lahir anaknya. Selepas lahir anak itu tentu anak suami, tuan-tuan puan sekalian. Maka siapa yang menyusukan? Kalau isteri yang menyusukan, maka hendaklah dia beri upah menyusukan itu. Orang kita ada buat macam ini kah? Tak tahulah, Allah alam, saya tahu tak ada. Kalau dia habislah cerai terus, tak ada apa-apa lagi. Maka firman Tuhan, fa in arda'na lakum, kemudian jika mereka menyusukan anak-anakmu itu untukmu, tuan-tuan puan sekalian, maka hendaklah dibayarkan kepada mereka. Ya, barakallah. Dia sudah tolak 3. Ya, tak ada hubungan dengan isteri lagi. Tapi karena ada anak yang lahir, maka suami mesti bayar upah kepada siapa namanya? Kepada si isteri tadi. Kalau si isteri tidak mau menyusukan, cari orang lain yang menyusukan. Dia yang bayar siapa? Suami. Tuan-tuan puan sekalian, tak tahulah pada masa kita ini keperluan anak itu beli susu apa semua itu adalah pada suami. Cantiknya Islam ini. Ya. Katanya apabila isteri itu telah bersalin, ya, sedangkan dia sudah diceraikan, tolak 3. Suami isterikan istrinya tolak 3. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, sedangkan dia mengandung, ya, dan kemudian dia sebenarnya sudah tolak 3, tak ada iddah lagi, tak boleh rujuk lagi, tapi masih ada hubungan lagi kerana anaknya itu adalah anak si suami, maka hendaklah dia berikan perbelanjaan. Ya. Jadi si isteri tadi dia susukanlah anaknya dan dia minta upah menyusukan daripada suaminya. Dan katanya, ya, hebatnya pula, kalau baru-baru lahir itu si isteri mesti bagi susu kepada anaknya. Katanya itu susu yang paling berharga sekali. Itu tidak perlu dibayar itu, tuan-tuan puan sekalian. Allah. Kalau dia terus mau menyusukan anaknya, maka hendaklah diberikan upahnya. Ya. Atau sama ada walinya, ya, suaminya, ya, bekas suaminya, ataupun wali seperti datuk jaka apa namanya tu, ya, umpamanya lah, ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau wali daripada siapa, ya, keluarga daripada si suami tadi. Berikanlah kepada mereka itu upahnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, wa'tamiru bainakum bima'ruf, dan musyawarahkanlah di antara kamu segala sesuatu dengan baik. Allah, suami isteri hendaklah bermusyawarah. Bagaimana kita nak buat anak ini? Barakallahu fikum. Ya. Jadi bagaimana sehinggalah, ya, diputuskan berapa, ya, tiap bulan kah atau bagaimana upah untuk, ya, menyusukan budak tadi. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, dan jika kamu menemui kesulitan, ada masalah, maka perempuan lain boleh menyusukan anak itu untuknya. Itu orang Arab, ya, menyusukan, ya, ada orang yang menyusukan anak orang lain. Ya, barakallahu fikum. Katanya apabila pihak lelaki dan pihak wanita berselisih, ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, umpamanya lah si isteri minta upah yang banyak,
Ya, tuan-tuan perhatikan, sedangkan ya pihak laki-laki tidak menyetujuinya. Tuan-tuan puas sekalian, atau terus suami tak memberikan upah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, maka ya bolehlah orang lain menyusukan dia. Jadi Tuhan menyuruh supaya ya bermusyawarah. Ya. Ujung ayat ini Allah Subhanahu wa taala berliyunfik dzu sa'atin min sa'ati. Hendaklah orang yang mampu memberi nafkah menurut kemampuannya. Allah cantik. Kalau dia orang kaya, janganlah bagi sedikit. Tapi kalau dia orang sederhana, orang miskin, sekadar kesanggupan dia. Ini sama dengan firman Tuhan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, tidak memberati Tuhan akan sesuatu nafsu diri itu melainkan sekadar kuasanya. Dalam ayat di ujungnya, wa man qudira alaihi rizqahu falyunfik mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha. Dan orang yang disempitkan rezekinya, miskin dia, hendaklah memberi nafkah dari harta yang diberikan oleh Allah, sekedar kuasanya lah. Allah tidak memikulkan beban kepada seseorang melainkan sekedar apa yang Allah berikan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya. Kemudian ujung ayat ini Allah berfirman, sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Orang yang susah kehidupannya, bersabarlah. Allah kelak akan memberikan kelapangan sesudah kesempitan. Inna ma'al usri yusra. Sesudah susah itu akan ada kelapangan. Ya, ini janji daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra, sampai disebut 2 kali oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Barakallahu fikum. Ya, biasanya begitu. Lepas susah itu akan datanglah senang. Jadi tuan-tuan puas sekalian, diambil daripada ayat-ayat ini, kalau si isteri diceraikan oleh suaminya dalam iddah lagi, sebenarnya dia masih isteri lagi. Ya, wajib diberikan tempat, makanan, pakaian, ya sehinggalah habis iddahnya, dengan harapan supaya mereka berbaik kembali. Ya, tuan-tuan, kalau dia mengandung sampailah ya dia melahirkan anaknya. Kalau dia tolak 3 pun, kalau dia mengandung, suami mesti berikan perbelanjaan kepada perempuan tadi karena dia mengandung anaknya. Kemudian apabila lahir, suami wajib memberikan upah menyusukannya, sama ada si isteri yang menyusu ataupun suami ataupun orang lain yang menyusukan. Tuhan berfirman, katanya wa'tamiru bainakum bima'ruf, bermusyawarahlah di antara kamu dengan baik. Barakallahu fikum. Ya, insyaallah kita akan teruskan lagi nanti. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa syarrifna bi syarafatil Qur'an wa albisna bi qinatil Qur'an wa afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirati bi hurmatil Qur'an wa adkhilnal jannata bi syafa'atil Qur'an. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.